Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre gom raikké. Te só báiyain, añára aijja eçé aiccí diriya. Toi aiccí códe tuáñrare bekkúla dahái. Toi saiyóre báiyain galali salali no goríba, saiyóre faille like goríba, faille share mariba. Like no goillé no goijjó no báiyain, toi galali salali no goijjó. Toi bec bec gorí like goríba, faille share mariba. Toi Allar waste like share mariyóre añár fúañre táiba buli acá gorír báiyain. Só aijja iín saibólla aiccí de añára, bec bec gorí like goríba, faille Allar waste share mariba. Toi só. Só báiyain, like maro, share maro, endilla cúndor cúndor zaga ókkol sai faribá. Toi ze zeçé asó eçé bála tákiba. Ze zeçé asó eçé bála tákiba, like share goríba. Bec bec gorí like maro, share maro. Te só báiyain, añí ehón fori no fari, tuáñra fori tori saiyó báiyain. Bec bec gorí like goijjó, tarfore share maijjó. Só, beca beci cúndor zaga báiyain. Toi dehón no báiyain, só, saiyóre like goríba, share goríba. Like share gorí añár fore tákiba buli acá gorír. Só, zattú zendilla saitó mone hoilé endilla sai faribá. Ar beci cúndor zaga báiyain. Te Allar waste bec bec gorí like goríba, share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu bái.